Sisimiut TV marlunngornermi januaarip 16-ianni 2018 toqqaannartumik aallakaatitsivinninngaanniit aallakaatitsinissamut isiginnaarluarina. Pisarnertut maani pulaartoqarluta aallakaatitserujussaagut pingasunnguartarnerata tungaanut. Tamatuma kingorna immiuteriikkamik takusaqassaagut. Kunngit pingasuni pisarnertut Qeqqata Kommuniata timersortartunik nersornaasiinera, tassa 2017-imi angusarineqartut pillugit nersornaasiineq, taanna takusaqarfigiumaarparput akunneq ataaseq sinnilaarlugu sivisussuseqartoq, tassa aallakaatitsinerput taassuminnga naggaserumaaratsigu. Una aallakaatitaq marlunngornikkut ualikkut toqqaannartumik aallakaatinneqartartoq sisamanngornikkut unnukkut arfineq-pingasoqeqqa aallakaatinneqartarpoq aamma tallimanngornikkut ullaatungaani qulingiluaninngaanniit. Ullumikkut timersorneq samminerussavarput, maanga aggersarsimavarput Bat 98-imi sungiusaasoq ingerlatseqataasorlu Niels Nielsen tamassa. Qujanaq. Nielsip samminerani ernera Ivik Nielsen maanna Danmarkimiittoq 2017-imi nunarput tamakkerlugu timersullammattoq toqqarneqartoq taanna sammerujussavarput, soorunalumi aamma peqatigiiffiat timersoqatigiiffik Bat 98 taanna tikillattaarunnanngilarput. Niels Nielsen, tassa Ivik maannakkut 20-leqqammertoq oqaluttuarputit, 2017-imi nunatsinni timersullammattut toqqarneqarpoq, 2017-imi qanoq angusaqarsimava? Tassa januaarimi aallartikkami imaattoq Jysk Mesterskab ingerlappagut ilaalluta uagut taamanikkut angusagissaarpoq imaattoq Esbjergimillu tassani taava kingusinnerusukkut Islandimut unammiartorpoq, international turneringimut unammiartorpoq imaattoq. Svenske ataasiugunarpoq ilaavoq imaattoq islandermiullu naluara allanik aamma ilaasoqarsimanersoq tassani imaattoq nummer etsinngorpoq imaattoq. Tupaallatsitsilaarunarluni nummer etsinngorpoq. Taava kingorna imaattoq GM-it Kalaallit Nunatsinni Nuummi ingerlanneqarput tassanilu aamma imaattoq Ivik malunnartumik kalaallinik allaninngaanniit pitsannerujussuusarami. Taanna imaattoq ajornartorsiutigivallaarnagu unamminerit tamaasa angajuni ukiut tallimassaat unammillugu finalemi ajugaaffigivaa. Taakkulu aamma imaattoq doubelimi aamma Ivik miximi holdturneringimi aamma tassani aamma ajugaalluni. Ernersi tassa Ivik taanna nukarliliaraarsi. Taassuma eqqartornerani aamma oqaatigilaassavara takullatsiarsinnaagatsigu imaluunniit massakkut isiginnaarsinnaavarput siorna novembarimi angajunilu Aqqalu sungiusartut minihallimi tassa assiutigaavut taakku Bat 98-ermiut taamani sungiusartut. Tassa Ivik taamaalilluni 2017-imi angusamigut aajuna nuivoq. Maluginiarneqarluarsimavoq. Taama oqarsinnaaviuk? Taamaappoq. Taava kingusinnerusukkut islandermiullu, savalimmiormiullu ataatsikkut kalaallillu unammisaramik. Tassanilu aamma angusagissaarpoq. Tassa pingajussaanngikkunik sisamassaat ataasiakkaarnermik taakkunani etsinngorpoq. Taavalu aamma holdturneringikkut taakku aamma mixikkut taakku imaattoq ajugaassusigalugit. Taavalu tassani aamma kingusinnerusukkut uani Danmarkimi unammiartortarpoq imaattoq turneringini angisuunut. Tassa aamma taakkua ilaatigut angusagissaarfigisarpaat. Taavalu aamma juunimi, juuni naasorlu Island Gamesimut aallarpoq imaattoq, aamma tassani sungiusarluarsimagami imaattoq angusagissaarpoq imaattoq. Holdturneringimi tupatsitsinngaatsiarluta aamma kalaallit nummer to-nngorput finalemi 4-3 ajorsarlutik Københavnsimut. Tassanilu puljeqatigigamik Københavnimiut imaattoq siullermik 4-3 ajugaaffigivaat. Finalemilu immaqa ilai pissangalaarsimallutik angusalukkamik. Kisianni Iviit tamaasa unammineq ajugaaffigisarlugit. Taavalu imaattoq. Dubbelimi tupinnarluinnartumik kalaallit kuultinnappat ataatsimik ukua imaattoq. Angalasorpassuit 100 missaanniit kalaallit timersortartut imaattoq. Tassani kuulti ataaseq pissarsiarivaat tassani Sisimiormiut taakkua imaattoq. Bordtennisertartuutigut taanna angusaralugu. Sooruna oqarpit tupinnarluinnartumik taanna dubbelimi kuulti pissarsiarigaat? Siornatigut pissarsiarinissaa ajornarsimaqiginerami? Tassa kalaallit kuulti taanna imaattoq ajornartitorujussuugaat, soorlu siorna ukiut ataaseq qaangiupput, una ukiut marluk qaangiupput kuulti ataaseq aamma pissarsiarinikuugaat. Imaattoq bordtennisimi aatsaat aappassaani kuultinnaapput, tassani nalunngilara uanga ukiorpaaluit qaangiuttut niviarsissimarlut Qasigiarmiut taakkua imaattoq pikkorilluinnartut taamanikkut unammillutik kuultinnammat taamanikkut nuanneqisoq. Ivik, massakkut Danmarkimi najugaqarnerarpat tassa oqaatigivat tamakkiisumik sammisaralugu bordtenniserneq nerrivimmi arsaarneq taanna sammigaa Hirtshalsimiinnerarpat tassa qangali taava tassani taassuminngaanniit nerrivimmi arsaarnermi sammisaqarluni tassaniippa? Tassa siorna aallartippoq imaattoq Hirtshalsimi imaattoq nammineq initaarluni imaattoq. Taamatut bordtennis ingerlakkallarpaa, pikkorinninneq malittaralugu ingerlakkallarallarpaa aammalu imaattoq. Nuannerigamiuk timersuutini aammalu kalaallit angusarissaartarnissaat taanna anguniarlugu ullormut arlaleriarluni sungiusartarpoq. Ullaakkullu ima ualikkut unnukkullu soorlu taamatut sungiusarneq ingerlappaa. Aammalu weekendini soorlu unammiartortarpoq ilaatigoriarluni. Aammalu anden divisionimi massakkut unammisartuuvoq. Massakkullu takusinnaasaq malillugu 19-eriarluni unammigami 19-eriarluni ajugaavoq. Tamaavisa ajugaaffigisimavai unammisani. Taamaappoq. Tassa taava taamatut Hirtshalsimiinnermini anguniagaqarsimassaaq taannaannaq kisianni sammigamiuk, sunaana anguniaraa turneringi arlaat aalajangersimasut imaluunniit? Tassa siornatigullu taanna imaattoq pilerigisartagarput uagut ukiorpassuarni sungiusarluta anguniarsisaagaluarput Island Gamesimi imaattoq medaljiannannissaq. Soorunami uagut medaljiannannikuuvugut Island Gamesimi. Kisianni taanna kuulti uatsinnut ajornarluinnartoq. Angajunilu imaattoq angugamikku nuannerluinnartumik imaattoq misigisaqarfigaagut aamma nammineq imaattoq takusinnaasatsigu filmikkut imaattoratsigit ajugaanertik nuannerilluinnaraat suaartarsuataarlutik taamatut imaattoq pisut. Island Games taanna taasa tassa Qeqertaramiut imaluunniit qeqertaannginnerusut tamakku akunneranni unammiuaartarneq. Nerrivimmi arsaarnermi taakkunani nunani allani unammisartut angujuminaaqigami. Tassa svenskit arlaqarput taavalu aamma tuluit qangaammi ilaasarnikuuvoq imaattoq silarsuarmi unammisartoq normu imaattoq 10 sinnilaarlugu taanna arlaleriarlugu unamminikuuarput, taanna aamma tassa takusinnaasarparput ajornarluinnartoq tamakku unammissallugit. Massakkut imaattoq Qeqertaramiut naligiinnerumaarlutik ingerlalernikuupput. Makkua immaqa silarsuarmi tamakkua pitsannerit ilaajunnaarsimapput naluara. Imaattoq massakkullu svenskit ukua Gotlandimiut pikkorilluinnartup aamma tuluinnaani Københavnimiut Churchilimiut tamakkua imaattoq unammilluartarpaat kalaallit massakkut aammalu Savalimmiormiut taakkua aamma akornanniittuaannartuugamik taakkua ilaqutat isigalugit unammivaataartaratsigit qangagut aamma imaattoq. Tassa taakkua aallaraangatta taakkua ajugaaffigisariaqarpagut pinngitsoornagit tassa taakkua ajugaaffiginiartarpagut Savalimmiormiut. Ernersi Ivik tassa meeraallunili uku angajummisulli aamma aleqammisulli nerrivimmi arsaarnermik sammisaqalersimasut taakku tusagassiuutini soorlu raatiukkut sammineqartarnissaq taakkua tusarsimasut imaluunniit takunnissimasut nalunngilaat ila ilaqutariittut nerrivimmi arsaarneq annertoorujussuarmik ingerlapparsi. Unalu Ivik massakkut immikkut sammilaaratsigu 2017-imi nunatsinni timersullammat toqqarneqartoq. Qanoq utoqqaatigaluni tassa taava nerrivimmi arsaarnermut aallartimmisarpa? Tassa imaattoq eqqaamasakka malillugit imaattoq arsaaq meqqummut putoriarlugu ujalussialerlugu qilaamik ikkullugu anaaleritsittaripput taamanikkullu tassa suli pisulernani tassami oqarsinnaavara suli pisulernani taanna anaalerineq aallartippaa tassami taanna imaattoq immaqa ukiut massakkut 20-ligaluarluni ukiut immaqa massakkut 20 poortigisertartuuvoq. Taamatut imaattoq ukua ingittalerneraningaanniit taamatut arsaaqamik anaaleritillugu tassa imaattoq pitinnikuuarput. Tassa ilaqutariittut saatsiarpara taanna nerrivimmi arsaarneq sammingaatsiarissi meeqqasi aamma tassa mikisorsuugallaramilli taamaalillusi immaqa nerrivimmi arsaarnermut ilissi nuliallu taamatut sammisaqarnissinnut malinnaajuarsimapput aamma taakku angajulliit mikigallaramilli. Ilaana. Tassa imaattoq aamma Aqqalu aamma Aleqa taakkua aamma mikisukasiullutillu poortigisertarami soorlu aamma Aqqalu eqqaamavara maanngaanniit imaattoq filmiliarineqartoq imaattoq aallakaatinneqartoq mikisukasiusoq anaalerillaqqilluinnarluni aamma taanna Aqqalu taanna imaattoq Kalaallit Nunatsinni aallakaatinnikuugaat taanna aamma alutorulluinnartarparput taanna ilaatigut takugaangatsigu. Tassa massakkut skærmimi takuneqarsinnaavoq Ivik Aqqalulu sungiusartut, aajuna Ivik. Taava saamiatungaaniippoq Aqqalu. Aqqalu, tassa massakkut siuliani oqaatigivat nukaata angusimagaa, ajugaaffigisalersimagaa. Aqqalu tassa aamma suli unammisartuugaluarparma ilaa? Tassa imaattoq kuultiinnaqatigivaa aasaq angajuni taannalu imaattoq angajuaamik ukiup affaa Hirtshalsimiikkami. Tassa taanna angusaat pitsaalluinnartuuvoq taanna ukiup affaa Danmarkimiinnini taamatut Island Gamesimi unamminini iluaqutigilluinnarlugu taanna kuultinnassutigivaa tuupi marlukkaarnerit. Taamatut nerrivimmi arsaarnerinnaq kisiat sammillugu soorlu Danmarkimi najugaqartitsineq qanoq aaqqissuuppisiuk, immaqa nammineq akilerparsi imaluunniit aningaasaliisussarsiornerit aqqutigalugit? Tassa uanga ineqarnera, nerisaqarnera tamaat akilersorpara. Soorunami akisuvoq. Kisianni qujanartumik Elite Sport Greenlandip timersornera imaattoq akilersorpara arlaatigut soorlu materialit massakkut imaattoq patsit imaattoq kummitassaat tamakkua akisoqisut aamma taakkua imaattoq akilertarpaat soorlu. Weekendimi, weekend ullut 14 qaangiuppata imaattoq Islandimi unammeqqissaaq taakkua tassa imaattoq Elite Sport Greenland tassa akilertarsimassavaat. Taamatut Aqqalup nerrivimmi arsaartartutut ineriartornerani illit ataatatut aammalumi sungiusaasutut mikisorsuuneraniillu malittarinnittutut qanoq maluginiarpiuk, ullumikkut sumut killippa? Aqqalu taamatut ima eqqaasagutsigu imaattoq ukua kalaallit pitsaanerit tassa akornanniittuarpoq ukiorpassuarni massakkut. Ukiuni tallimaannaanngitsuni, ukiuni immaqa qulini Kalaallit Nunatsinni pitsannerpaat, aku aamma pitsannerpaasarluni aamma tassami taamatut tuuisarluni imaattoq. Taanna ukiuni taanna kingullerni tallimani. Taanna tassa angajua tuuisarpoq taavalu Ivik taakkunani imaattoq. Malunnartumik pitsannerulaarluni imaattoq itsinngortarpoq. Tassa ineriartorpoq sukkasuumik immaqa taamatut oqaatigineqarsinnaavoq unammisartutut timersornikkut tassa pikkorissiartuinnaavissimassaaq Ivik. Tassami oqarsinnaavugut pikkorissiartortoq. Taavalu imaattoq, makku unammisartoqatai imaattoq Sisimiuni sungiusaqatigisartagai imaattoq oqartarput. Tikikkaangamik allanik imaattoq saarinik imaattoq tikiussuartartoq. Taanna imaattoq aamma malunnartarpoq imaattoq. Ajornartorsiutigisarpaat saari soorlu aallartitseriartarnerit tamakkua ajornartorsiutigingaatsiartarpaat soorunami imaattoq. Maani Kalaallit Nunaanni kaangami imaattoq tamaviaarpallaarnani imaattoq bordtennissertarpoq. Taava massakkut imaattoq Islandiliarnissanut sungiusaatigilluarlugu ingerlavoq ullormut arlaleriarluni tassa sungiusartarluni. Kisianni tassa aasarli Allan Gamserami imaattoq talini ajoqusernikuugamiuk suli tassa taanna ajornartorsiutigivaa. Taanna ullumikkullu scannertippoq Aalborgimi. Taanna qanillugu imaattoq iluarsinissaa paasiniassagamikku. Tikitsiarparput ilaqutariittut nerrivimmi arsaarneq sammingaatsiartarissi. Qanoq piffissaq annertutigisoq atortarpisiuk taamatut nerrivimmi arsaarnermut sungiusarnermut ilissi unammisartutut, tassami kisitsisit sungiusarneq ajorpusi kisianni ilaasortaaqatisi bordtennissertartut nerrivimmi arsaartartut sungiusartarpasi takorloorsinnaavara piffissangaatsiaq atortarsimassagissi. Ilaana piffissarujussuaq ukiuni taakkunani 98 20, ukiut manna 20-liisussaavoq. Taakkunani ukiuni 20-ni sungiusarnerit aallaqqaanngikkaangamik tamatigorluinnaq. Qujanartumik nuliara aamma Sofia ikiortigilluartarakku taanna imaattoq. Taanna qujanartarpoq ima ikiortigalugu. Aammalu ukua angajulliit soorlu Aqqalukkut inersimasut meeqqanut takutitsilluartarnerat ukiorpassuarni taakku imaattoq. Sisimiormiuaqqat pikkorilluinnarlutik aammalu soorlu Winter Gamesimi taakkua annguttarneri assut imaattoq. Qujanartarpoq taamatut imaattoq pikkorilluinnartunik isiginnaagaqartarnertik ukua meeqqat mikinerit iluaqutigilluinnartarpaat. Illit ataatatut aammalu sungiusaasutut taakku ingammik ernitit qanoq piumaffigitigisarpigit angusassaat taakku anguniassagunikkit, imaluunniit anguniakkatik angussagunikkit, annertuumik piumasaqarfigisarpigit? Naamik, imaattoq. Nammineq tassa piumassusertik atorlugu imaattoq. Ivik oqarfigivara. Taanna illit tassa imaattoq suliffitut ingerlaguk uanga ineqarnerit, nerisaqarnerit imaattoq akilertassavara. Tassa massakkullu tassa taamatut ingerlavoq aammalu aningaasatigut sipaarluartarnini peqqutigalugu tassa ingerlalluarpoq. Aamma ilinniariaqarsinnaanera immaqa soorunami eqqarsaasersuutigisarsimassavarsi. Soorunami inunini naallugu imaluunniit qanoq oqassaagut utoqqalinissanni tikillugu unammisartuinnavianngimmat ila tamakku eqqarsaatersuutigisarsimassavasi ilinniagaqarsinnaanissaanut tunngasut. Taamaappoq imaattoq oqaloqatigigaangakku imaattortarpoq oqarfigisarpara inuusoqaatit suli taakkua angusassat kingusinnerusukkut imaattoq taanna timersuut pikkoriffigigallartillugu taanna ingerlakkallaruk soorlu aamma nalunngilarput kalaalerpassuit nuannarigaat Iviup angusarissaartarnera. Aammalu immaqa taamatut angusarissaaraangat tutsiuppallaartanngikkaluarluta raatiukkut imaattoq arlaatigut tusagassiuutikkut kisianni Facebookikkut immaqa taanna ingerlannerusarparput. Aammalu taanna imaattoq ukiuni tulliuttuni ilinniartunngorneq arlaannik oqaloqatigiissutigivarput qanittukkut Hirtshalsimi Portinismi ittui tamakkua ilinniarfissaanni imaattoq ujarliuppaat aammalu nassaamisaareerlutik taamatut imaattoq Portinissiutigaluni saniatigut ilinniartuulluni taamatut ingerlalernissaa sulissutigivaat. Tassa oqaatigilaarsinnavarput Aqqalup sungiusarnera novembarimi immiussaq uani takullattaaratsigu angajuni, ima Ivik sungiusartoq angajunilu Aqqalu. Tassa Minihallimi 98 ilaasortaasa sungiusarnerani taakku assit takutillattaarpagut. Nielsi, ukioq manna tassa makkua unammiffissat assigiinngitsut ingerlattussaapput soorunami aamma Iviup peqataaffigissavai, peqataaffigissavasi soorlu nunatsinni pissartanngorniunnerit aamma Arctic Winter Gamesi taanna qulakkeerinnguatsiarpaa ilaaffigissallugu. Qanormaa Arctic Winter Gamesimi aamma nerrivimmi arsaarfigisarpaa. Joo. Joo. Aamma suut pilersaarutit? Tassa imaattoq massakkut weekendimi, weekend kingulleq Jysk Mesterskaberput. Tassanilu aamma angusagissaarpoq soorlu Jyllandimi unamminermi U21 elitini nummer etsinngorpoq. Taavalu ulloq taanna ingerlanerani herre elitini nummer trenngorluni. Taava aqaguani sapaammi klasse et, tassa herre elite ataaniit klasse et, aamma etsinngorfigalugu. Tassa angusarissaalereerpoq ukioq manna unammeqataaffigisamini taamatut aamma ukiup ingerlanerani unammiffissat assigiinngitsut taakku aamma taatsiarput Islandimukassasoq. Taama angusarissaartigiinnarnissaa naatsorsuutigaarput. Tassami nalunarpoq taanna, aamma ilaatigut imaattoq apparialaartarnissaa imaattoq eqqarsaatigisarsinnaasoq tassami eqqarsaatigisinnaasavarput. Taanna aamma tamatigut taama ullugissaartuaannarsinnaannginnamik tupinnaannartumik taamatut imaattoq. Ullugissaalaartuartarami. Tassa immaqa isumaqarpoq taanna sungiusarluarneq taanna aamma imaattoq formianut imaattorluinnartuusoq soorlu. Naligimik imaattoq sungiusartarnini imaattoq. Taamatut pigaanni. Kisianni Kalaallit Nunaannukaraangat uanga pausertilaartarpara imaattoq soorlu imatorsuaq sungiusartinneq ajorpara imaattoq. Taavalu makku immaqa qallunaat nunaanniittut allaat juullikkunni træningslejreqarlutik pisarami imaattoq Ivik taamatut qasuersaartarnini aamma imaattoq iluaqutigisaarunarpaa taamatut nukissaqarluni takkuteqqittarpoq. Taavalu sungiusarnini aamma tassa sakkortuumik aallarteqqittarlugu kisianni eqqaavaa juleferiarnini imaattoq malugingaatsiarsimallugu imaattoq sakkortuumik unammeqattaarnini imaattoq qasussutigilaarsimallugu. Taanna sungiusariaaseq tikitsiariarakku soorlu nerriviup saavani sungiusaannartarnavianngilasi immaqa suna aamma sungiusariaaseq atortarpisiuk soorlu arpannerit nalinginnaasumik tamakku aamma atortarpisigit imaluunniit qanoruna nerrivimmi arsaartartut sungiusarnerat ingerlasartoq? Tassa uagut Kalaallit Nunatsinni ima taanna ingerlappallaanngilarput. Soorunami periarfissallit fitnesseriartarput, soorlu Ivik eqqarsaatigissatsigu ullut immaqa tamangajaasa fitnessertarpoq imaattoq Hirtshalsimi. Taanna aamma timimigut iluaqutigilluartarpaa imaattoq. Unammiartoraangami. Imaattoq eqqarsaatigisarpaa immaqa ilaasa aamma portugisisut imaattoq. Suam aalassalaajuinnarlutik imaattoq pisartut. Kisianni makkua sakkortuumik unammisartut aalarujorujussuartarput, taamatut nukipparujorujussuit atorlugit unammisarput. Taamaasillutik imaattoq aamma nukik atugassaq suliarilluarsimanngikkaanni taamatut imaattoq iluamik unammisoqarsinnaanngilaq. Aamma qarasaq aamma atorluartariaqarami. Taanna atorluanngikkaanni aamma pitsaasumik angusaqarsinnaanngilaq. Iviguna tamakkua tamaasa pigisimagunarlugit imaattoq taamatut qarasarinnini aamma nukiit aamma aalassarinninni taanna peqqutigalugu taanna angusagissaalaartuartartoq. Tassa nissut atungaatsiartarput aammalu nerrivimmi arsaartut isiginnaaraanni arsaaqqap taassuma Oqitsunnguup sukkasuumik uterteqattaarneqarnera tassa malittarissagaanni sungiusarluarnissaq taanna pisariaqarpoq. Tassami oqartarput silarsuarmi timersuut taanna sukkanerpaasoq aamma tassa nalunngilarput qanoq sukkatigisumik imaattoq aggertartoq aammalu imaattoq qarasaq atorluanngikkaanni eqqarsarianngikkaanni arlaatigut sukkasuumik eqqarsariartariaqarami. Eqqarsaatigisariaqarpaa sumut arsaat tussava ilaa. Taanna ilaatigut tassa nalunngereertarpaa sumut ilaasa tutsissagaat soorlu ilaa taamatut niut atorluarlugit taamatut imaattoq pisarnini iluaqutigilluartarpoq. Tassa aallartikkatta oqaasigisattut minutsit 25 tulliuttut ingerlaneranni maani pulaartorujussuussallutit aammalu taakku ingerlariikkatammat naggataata tungaatigut Niels Nielsen qanoq arlaatigut oqaaseqalaarpit? Tassa massakkut maani imaattoq unammersuartussaavugut hallitsinni. Massakkullu aamma taanna ingerlalereersimavarput imaattoq aaqqissornissaa. Qilanaarpugullu tikeraartussaavugut taakkua tikittussat iluamik Sisimiuni tikeraarluarnissaat taanna sulissutigissavarput. Qaqugu-una unammersuarneq pissava maani? Maani aallartissaaq marsip 27, 28, 29 taakku ingerlanniarsarisussaavarput. Tassa aamma taanna sioqqullugu Island Games, Winter Games ingerlasussaagami Canadami. Taanna tassa taakkua Canadaminngaanneersut Sisimiuni toqqaannartumik ingerlasussaasapput GM-eriarlutik. Niels Nielsen, Bat 98-imi sungiusaasoq, aammalu uani pulaartorinerani sammisarput ernerit Ivik Nielsen pillugu tassa maani pulaartorigatsigit qujanarsuaq ualermanna maanga takkussinnaagavit. Ja, qujassaangama tassani eqqaasara ukiortaami Sisimiormiut pilluaqqorusullugit aammalu timersortartui ingerlalluarnissaannut ukioq nutaami 2018-imi. Qujan. Tassalu taama oqarpoq Bat 98-imeersoq Niels Nielsen. Aallartikkatta oqaatigisattut naggasiutigissavarput kunngit pingasuni Qeqqata Kommuniata Sisimiuni timersortartut 2017-imi angusaannut tunngatillugu nersornaasiinerat. Taanna takusassarput akunneq ataaseq sinnilaatsiarlugu siusussuseqarpoq. Tassa aallaqqaataani pisut naajartornerani taakkua takusaqarfigissavagut amerlanersaat. Unalu aallakaatitaq sisamanngornerup unnukkuani arfineq-pingasut qeqqa aallakaatinneqarumaarpoq, aallakaateqqinneqarumaarpoq aammalu tallimanngorpat ullaatungaani qulingiluanut. Qujanaq isiginnaaravit. Ukioq 2017-imi timersortartut angusaqarsimasut nersorniarlugit maani katersuunitsinni Qeqqata Kommunia sinnerlugu tikilluaqquassi. Taavalu takusinnaavarsi nerrivini imatut pappilissat pisussat immikkut taanngikkaluarlugit, taakkartunngikkaluarlugit kisianni tassa pisussat ingerlanerani oqaluttoqartussaavoq. Taamaalilluni tassa ukiortaami aamma pilluaqqullusi kaffi tiilu takanna piareeqqapput. Taamaalillugu pisussat massakkut ammarpakka. Siullermik pilluaritsi, aamma ukiortaami pilluaritsi. Programmi imatut isikkoqarpoq. Tassa tikilluaqqusineq pereerpoq. Taava programmi malillugu imaanniartussaavoq marluk qaangerlugu tanni ataaseq. Taekwondortartut Sisimiuni, tassa Sisimiut Taekwondo Klubbi takutitsissaaq. Tullinnguullugu takutinneqassooq stepsit tassaasut imminut illersornissamut taavalu frikampernissamut sungiusaataasartut, qanoq qanitsigisumik eqqortigisinnaanersut sungiusaat. Tullinnguullugu takutinneqassooq frikamp. Tassa frikampimi imminut unammisoqartarpoq. Tassani sukkassuseq taavalu qanoq taktikkeqarneq pingaarutilerujussuuvoq. Sakkortusaartoqaqqusaanngilaq, sakkortuumik eqquisoqaqqusaanngilaq, pointinnanniunneruvoq. Frikampertussaappullu Lars Lennart Abelsen aammalu Inukkuluk G. Lennart. Takusinnaavarsi angissutsimikkut assigiinngitsut. Mikineq oqimaannermut unammigami qimaariallaqqissuusariaqarpoq sukkasuumillu periaaseqartariaqartuussaalluni. Angisoorlu malersuisinnaanissaminut nukissaqartussaavoq. Massakkullu takutinneqassooq niviarsiaqqani imminut illersornermik takutitsineq, imminut illersortuussalluni Aviaja. Massakkullu meeqqani qalipaatilinni qiteqqusilinni hold 12 takutissuaat Wang Yuchul. Massakkullu nukappiaqqani imminut illersornermik takutitsissooq Inukkuluk Kiilanak. Massakkullu qernertulinni 14-imi 12 pisariusorujussuaq, niorsornertalerujussuaq takutissavaa Lars Lennart Abelsenip Munmu. Tassalu aamma imminut illersornernik takutitsivoq Lars Lennart Abelsen. Tamassi ullumikkut qujanaq. Tassa akissarsiissinerit pilersinnagit kommunalbestyrelsi sinnerlugu timersortartunut oqaaseqalaassaanga. Siullermik ajuusaarutigissavara immaqa qatituallaalaarama, toqqusaarlulaarama utoqqatserpunga. Haluukkut tamassi. Ukioq manna kommunip timersornikkut sunniuteqarluarsimasunut nersornaasiisarnera ullumikkut kingumut nalliussinissaanut tikilluaritsi. Aammalu juullisiorluarsimanissarsi kissaatigalugu tamassi ukiortaami pilluaritsi. Ilisarnaatigilersimasatta ilagivaat peqqinnarnerusumik inuuneqalerusulluta ukiumi nutaami immitsinnut anguniagassittarnerput. Soorlu aalanerulernissatsinnik, sukkutoqqallaarunnaarnissatsinnik imaluunniit pujortartarunnaarnissatsinnik immitsinnut piumaffigisarluta. Taamaattumik ukioq nutaaq aallarnerfigalugu peqqinnarnerusumik inuuneqalernissatsinnik anguniagassittarnitsinnut tunngatillugu taamatut illoqarfitsinni timersornikkut sunniuteqarluarsimasunik nersorinnittarnerput assut tulluarpoq. Qeqqata Kommuniani innuttaasut nunatsinni peqqinnarnerpaamik inuuneqalerusunnissaat anguniarlutigu peqqinnermut politikkissarput massakkut suliarivarput. Naatsorsuutigivarpullu qanittumi peqatigiiffinnut tamanut tusarniutigineqarnissaa. Innuttaasut peqqinnarnerusumik inuuneqalernissaat angorusupparput. Pissutigalugu timersorneq aqqutigalugu peqqinnartumik inooriaaseqarnerup malitsigisarmagu inuunerissaarneq, nuannaarneq aammalu inuttut ilorrisimaarneq. Tamattami timersorsimatilluta imaluunniit pinngortitami aneersimatilluta timikkut tarnikkullu qanoq ilorrisimaarnartiginera misigisarparput. Taamaattumik peqatigiiffinni suleqataasut tamassi kajumissaarumavassi innuttaasut timiminnik aalatitsinerulernissaannut isummanik pitsaasunik tusarniaanissatsinnut immersueqataajumaartusi. Pinngortitaasimanitta qanoq tupinnartiginera torrallataatigineralu eqqarsaatigalugit oqarusuppunga pinngortitsiserput isaasalerlugu ingeniøriusimassaaq tupinnaannartumik eqqarsallaqqissaartartoq. Imatummi eqqarsaatigilluaqqissaarsimatigivaa timerput paarilluanngikkutsigu arlaatigut nuanninngitsumik timitta qisuariartartunngornissaa pinngortissimallugu. Tassa imatut paasillugu timitta aamma nammineq inuttut paarinissaanik akisussaaffilerluta pinngortissimavaatigut. Assaa ilumut torrak. 2017 eqqarsaatigalugu timersortartuutigut tamassi nersualaarumavassi illoqarfipput sinnerlugu unammiartoraangassi illoqarfipput avammut kusanartumik nittarsaattarassiuk. Medaljiat katillugit 2016-imut sanilliullugit ikilerialaarsimagaluartut nuannaarutigissavarput kuultit amerleriarsimammata aammalu sølviliik bronzeniillu amerlanerummata. Illoqarfitsinniit pissartanngortoqartillugu kommunimiit ilaqutaasuniillu nuannaarutigisuaannarparput. Pissartanngortartut pimoorussillutik sungiusariartuaannarnermikkut takutittarpaat timersortartut Nuumminngaanneersulluunniit aamma ajorsartinneqarsinnaasartut. Taamaattumik kajumissaarumavassi pitsaanerpaat akornanniittuaannarnissarsi anguniarlugu kakkannerulernissarsi oqilanerulernissarsilu ilungersuutigiuaannassagassigit. Inuusuttorpassuit najunnerat iluatsillugu kommunimiit ilungersortumik kajumissaarutigiumavara atuarfimmi pikkorissunngornissarsi timersullaqqissunngornissassituulli aamma ilungersuutigisassagassiuk. Tamanna siunissassinnut kommunitsinnullu pingaarutilerujussuuvoq. Atuarfimmi pikkorissuunnerup takkuttuaannarnerullu timersullaqqissutuulli nuannaartunartunngortinnissaa anguniarlutigu soraarummeernermi angusarissaarnerpaasut aammalu atuarfimminnik paarsilluarnerpaasut pilerinartunik ilinniagaqalernissaminnik atorsinnaasaannik akissarsisinneqartalernissaat soraarummeertut tullissai tassa aasamut aallarnerfigalugit atuutilersinniarparput. Timersoqatigiiffilerinermik sungiusaanermillu ingerlatallit nalunngilara ukiumut piffissarujussuaq annertooq inuttut pilliutigisaraat. Taamaattumik qinnuigilaassavakka ullumikkut timersoqatigiiffinni siulersuinermik sungiusaanermillu ingerlatsisut tamaviisa nikuilaaqqullugit. Tamaavissi timersoqatigiiffilerisut sungiusaasullu nikuilaaritsi. Nikorfagallalaaginnassaasi. Ataqqinartusi timersoqatigiiffilerisoq sungiusaasullu tamassi sunngiffissi atorlugu annertoorujussuarmik meerartatsinnik inuusuttatsinnillu sullisserusunnersi pillugu kommuni sinnerlugu qujaffigerujussuarpassi. Naak oqaasiinnartigut qujassuteqarneq amigaaraluartoq. Ilisimassavarsi taamatut nammineq kajumissusissinnik suliniuteqarnassi meerartatsinnut inuusuttatsinnullu annertoorujussuarmik inuunerannut isumaqarmata. Qujanarujussuaq. Taamatuttaaq ukioq manna immikkut malunnaatilimmik illoqarfitsinnut nuannersumik pisoqarsimanera eqqaanngitsoorusunngilara. Tassami nuna tamakkerlugu illoqarfitsinniit timersullammanngortoqartarnera tassa nuna tamakkerlugu akuttusoorujussuuvoq. Taamaattumik isumaqarpunga tamaavitta nikuilluta nunatsinni timersullammak Ivik Nielsen pilluaqqullutigu pattaaterujussuassagipput. Ivik, tulluusimaarnaqaatit nunatsinni timersullaqqissorpassuit akornanni ataqqinaammik taamak angitigisumik nersorneqarsimanerit pillugu. Aamma taamak ukiukitsigigaluarlutit angusarisartakkatit eqqarsaatigalugit nersorneqarnerit pissusissamisoorpoq. Ivik, angajoqqaatillu pilluakutsooritsi. Timersortartuutigut ukioq manna aamma angusarissaarnissassinnik kommuni sinnerlugu kissaappassi aammalu inuusuttortagut nutaat Arctic Winter Gamesimut toqqarneqarnikut nunarput sinnerlugu takutitsilluarnissarsi nuannisarnissarsilu kissaatigalugu pilluaqquassi. Tamassinnut qujanaq. Tassa periarfissaq manna iluatsillugu Arctic Winter Gamesimut toqqarneqarsimasut taagulaassavakka. Tassa siullermik peqataasussatut toqqarneqarput Bjarne Andersen, S-68. Bjarne, tamaaniippit? Nikuilaartassaasi taaneqaraangassi. Aapinga qulaani. Qillaq inuusuttoq, S-68. Malik Weiss, S-68. Bjarne Hansen, SSP Langrend. Uju Lennert, SSP Langrend. Anne Mette Noahsen, SSP Langrend. Nala Rasmussen, SSP Langrend. Inuk Brøns Abelt, snowball. Tinannguaq Petersen, BAT 98. Arnakkuluk Nielsen, BAT 98. Pavia Jeremiassen, BAT 98. Aammalu Kununnguaq Mørch, BAT 98. Utoqqatsissutigissavara minitaqarsimassaguma kisianni tamassi nunarput sinnerlugu unammiartornissassinni, nuannisarluarnissassinnik angusaqarnerluarnissassinnillu kissaatikutsoorpassi. Qujanaq. S-68-imi håndboldimik assammik arsarnermi U10 regionsmesterskabimi tassa nukappiaqqat sølvinnassimasut, nummer 2-nngorsimasut, S-68-ermiut UT-minngaanneersut, ukua qaqeqqussavagut, Nuka Malik Petersen, Marius Noesen, Qillaq Kleist, Qillaq Olsen, Jone Nielsen, Angutitsiaq Berthelsen, Suluk H. Efraimsen, Aage Hans Brandt, sungiusaasoq, Jørgen Otto Brandt, holdlederi, Jakobine E. Jensen, aamma Rakel Biilmann, Pillaluk Olsen. SAK UT assammik arsartartut, Nukappiaqqat niviarsiaqqat, nummer 3-nngorsimasut, ukuusullu Isak Motzfeldt Skovgaard, Sebastian Kleist, Marco Jørgensen Corneliussen, Andreas Lennert, Paul Bornhus, Karl Christian Johansen, Malik Christiansen, Emil Berg Severinsen, Esben Berg Severinsen, Maria Mathiassen, Pilunnguaq Olsen, Mia Jensen, sungiusaasoq Karla Markussen, ikiortit Jakobine Lennert aamma Jonna Mathiassen. SAK-miut U12 assammik arsartartut nukappiaqqat nummer 3-nngorsimasut børnegruppimi. Tassaasut Isak Motzfeldt Skovgaard, Sebastian Kleist, Marco Jørgensen Corneliussen, Andreas Lennert, Kasper Mortensen, Paul Bornhus, Karl Christian Johansen, Akipa Lennert, Malik Christiansen, Henrik Schmidt Hansen, Emil Berg Severinsen, Esben Berg Severinsen, ikiortillu Nuno Motzfeldt Skovgaard, Sofia Lennert aamma Alexander Corneliussen. S-68-imi assammik arsartartut U12 nukappiaqqat regionsmesterinngorsimasut Maniitsumi. Tassaasullu Karl Frederik Brummersted, Charlie Jessen, Minik Kreutzmann, Marius Hansen, Malik Weiss, Inuk Berthelsen, Kalistat Jakobsen, Ignatius Lennert, Marius R. Zetzen, Nuka Malik Petersen, Aqqaluarta A. Andreasen, Malik Skifte, Miki Lennert, taavalu aamma Jens Uwe Heilmann. S-68-imi futsalimi U13 GM-imi nummer 1-inngorsimasut. Karl Frederik Brummersted, Aqissiaq Lennert, Gert Madsen, Malik Weiss, Inuk Berthelsen, Ilona Jensen, Miki Lennert, Marius R. Zetzen, Nuka Malik Petersen, Minik Olsen, sungiusaasuat Jens Uwe Heilmann, holdlederiat Siva Berthelsen. Aamma S-68, hold 2, futsal, U13-imi bronzennassimasut GM-imi, nunatsinni pissartanngorniunnermi, Ignatius Lennert, Kalistat Jakobsen, Marius Hansen, Malik Skifte, Aqqaluarta A. Andreasen, Inuk Olsen, Minik Lennert Enoksen, Nuno Charlotte Petrussen, sungiusaasoq Siva Berthelsen, holdlederi Jens Uwe Heilmann. Qaqisussat tullii aamma S-68 futsal U19 nunatsinni pissartanngorsimasut Bjarne Andersen, Qillaq Jensen inuusuttoq, Alexander J. Corneliussen, Tony Sørensen, Otto Fleischer, Angut Filemonsen, Pilutaq Ezekiassen, Paavi Jeremiassen, Miki Heilmann, Uju Lennert, sungiusaasuat Nikolaj inuusuttoq, holdlederi Naja inuusuttoq. SAK-mi juniorit assammik arsartartut nunatsinni pissartat ukuukkullu Maja Motzfeldt Skovgaard, Tanja Johansen, Aima Berthelsen Platou, Arnatsiaq Davidsen, Hella Møller Johansen, Maria Mølgaard Lennert, Tanja Christiansen, Lotte inuusuttoq, Ikiuna Kleist Hougaard, Ajaja Olsen Silassen, Ivana Olsen Rasmussen, Sikkerneq S. Holtzmann, sungiusaasoq, uani allaqqannarput sungiusaasut Dorthe Olsen, Aqqalu Silassen aamma Frederik Rasmussen. 68 U17 isikkami arsarluni nunatsinni pissartanngorniunnermi normu 2-nngorsimasut ukuusut: Nicky Petersen, Nukannguaq H. Høegh, Bjarne Andersen, Karl Christian R. Zetzen, Siva Fleischer Berthelsen, Qillaq Jensen inuusuttoq, Isaias Rosing, Qulutannguaq Titussen, Angutinnguaq Joshua Poulsen, Malik Fleischer, Christian Petersen, Titus Kaspersen, Aqutsiaq Jørgen Grønvold, Josef Heilmann, Alexander J. Corneliussen, Malik Weiss, Tony Sørensen, Elias Andersen, holdleder Bent Møller, sungiusaasoq Inunnguaq Olsen Petersen. Taava maannakkut S68 junior nukappiaqqat assammik arsarnermi nunatsinni pissartat: Bjarne Andersen, Emilinnguaq Andreasen, Malik Fleischer, Inuusoq Heilmann, Mika Heilmann, Peter Jensen, Inuusoq, Alexander Corneliussen, Mathias Ludvigsen, Nicky Petersen, Karl Christian R. Zetzen, Marius Rosing Zetzen, Malik Skifte. Taavalu holdlederiutigaluni arsaqataasoq Minik Kreutzmann, sungiusaasoq Jens Uwe Heilmann. S68 assammik arsartartut nunatsinni pissartanngorniunnermi normu 2-nngorsimasut U18-imi: Lars David Mølgaard, Nukannguaq Heilmann Høegh, Malik Olsen, Marius Fleischer, Emilinnguaq Andreasen, Mika Heilmann, Bjarne Andersen, Mathias Ludvigsen, Inuusoq Heilmann, Nicky Petersen, Uwe Lennert, Karl Christian Rosing Zetzen, taavalu arsaqataajutigaluni holdlederiusoq Alexander Corneliussen, sungiusaasorlu Bent Rosing Zetzen. Qajaq Sisimiut ujamiinnassimapput katillugit 49-nik, kuultit 19-it, sølvit 15-it, bronzit 15-it. Pattaappaat Qajaq Sisimiut. Nunatsinni pissartanngorniunnermi Aasianni ingerlanneqartumi ukua angusaqarsimasut maanngaqqussapagut: Ammunnguaq Jonathansen, Aqqa Jonathansen, John Jessen, Nivi Jessen, Hans Henrik Markussen, Nick Tobiassen, Mona Jeremiassen, Kununnguaq Davidsen, Kattaara Jonathansen, Charlie Jessen, Jafet Davidsen, Jens Christian, Louisa Markussen, Hans Peter Jeremiassen, Hans Christian, taakku naggataat ilanngussimanngimmat, Michael Johansen. SSP-mi sangusaartartut kuultit 30-t, sølvit 11-it, bronzillu 13-it. Aggeqqussavagut Nadia Borg, Mila Stølbæk, Alex Lundblad, Kevin Poulsen, Camilla Lyberth Jensen, Qivioq Ingemann Absalonsen, Maise Kumsi, Titus Lennert, Kim Møller Stølbæk, Mette Borg, Christa Stølbæk, Jørgen Ingemann, Markus Falsen, Karl Jørgen Lennert, Leara Poulsen, Niklas Falsen, sungiusaasullu Lasse Juliansen, holdleder Ivalu Lennert, holdleder Jes Lennert. Maannakkut maanngaqqussavarput snowboardertartut, snowboard. Kuultit 15-it, sølvit 12, bronzillu sisamat, ukuusut: Luka Madsen, Inuk Frans Abel, Max Peter Madsen, Maja Jørgensen Corneliussen, Kununnguaq O. Davidsen, Thijs Lennert Kjærsgaard, Aviaja M. Larsen, Nanna Lennert, Christa Geisler, Rebecca Stock, Anne Møller, Nancy Rickstein, Rune Lennert, Lian Henriksen Olsen, Levi Saxe, Salik Larsen, Lukas Koring, taavalu Pikikuaq Berthelsen. Taava massakkut 98, kuultit 43, sølvit 12, bronzillu 20, medaljer katillugit 75. Aassa. Niels Nielsen, Ida Abelsen, Inger Nielsen, Emil Kreutzmann, Arnannguaq Nielsen, Susie Kvist, Aqqaluk Nielsen, Ivik Nielsen, Peter Jakobsen, Melissa Larsen, Ingeli Petersen, Pavia Jeremiassen, Maligiaq Markussen, Tinannguaq Petersen, Marius Rosing Zetzen, Luka Maren Frederiksen, Arnakuluk Nielsen, Kunuunnguaq Mørch, Inunnguaq Berthelsen, Usigaq Isaksen, Kuno Jeremiassen, Nivi Jessen, Therese Fontain, Christina Israelsen. Ujakkaartartut SSP Langrend, meeqqani Tupaarnaq Grønvold, innarluutillit Kent Berthelsen, arnat inuusuttuaqqani Anne Mette Noasen, Nala Rasmussen, Arnatsiaq Olsen, angutit inuusuttuaqqani Ujuti Lennert, Kaalinnguaq Lennert, Nukappiannguaq Olsen, Noah Mikkel Noasen, Aka Olsen, arnanilu Arnatsiaq Rosing, Ina Berthelsen, Anne Hovmøller, Christian Hovmøller, Niels Knud Berthelsen, Hans Lars Olsen, aamma Christian Kreutzmann. Taava Sisimiut Taekwondo Klub, kuultinik 33-nik pissarsisimasut, sølvinik 16-nik, bronzillu arfineq-pingasut, maannakkussagaluarpagut, Sonja Reimer, Karen Berthelsen, Margrethe Olsen, Isaias Berthelsen, Martin Olsen, Henrik Reimer, Mundel Berthelsen, Malik Svendsen, stormesterinngorsimasoq, Kjeld Petersen, Avia F. Larsen, Julius Poulsen, Inukkulu G. Lennert, Karina Lennert Abelsen, Inuna Enoksen, Kimi Reimer, Qaaqqutsiannguaq Aibe, Nukannguaq G. Lennert, taavalu Lars Lennert Abelsen, aamma stormesterinngorsimasoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen, aammalu sunngiffimmi ataatsimiititaliami ilaasortat Hans Frederik Olsen, Evelyn Mølgaard, Frederik Olsenilu agguaassereermata qutsavigaagut. Aa, Nalunngiliuk tamakkua porfissat, nalunngiligissuaqqutissat. Paasiviusut akimmiffissaasut, paasiviup kommunikuiffissat. Unammillernanngitsunik aqqutissaqarluni assigiinngitsut. Hey, massakkut. Nalunngiliuk tamakkua porfissat, nalunngiligissuaqqutissat. Aqqutissaqarluni assigiinngitsunik. Paasiviusut akimmiffissaasut, paasiviup kommunikuiffissat. Unammillernanngitsunik aqqutissaqarluni assigiinngitsut. Hey, massakkut. Nersornaasiinerit assigiinngitsut pereerput, kingulliit ingerlanneqalerput maannakkut, taakkualu pillugit borgmesterput Malik Berthelsen Nukappi oqaaseqassaaq, takanna. Tassa kommunalbestyrelsimi ilaasortat ukua maani nikorfaqatigisakka tamarmik immikkut oqaaseqarlutik taakku nersornaasarneqartussat ilisaritsissavaat, siulliulluni nersornaasiissaaq Frederik Olsen, takanna. Maani isersimasusi nuannaarutigaara piukkunnaatilik pillugu inassuteqaat aallaavigalugu oqaaseqarsinnaagama. Nuannaarutigaara unnuk manna inuusuttunnguaq maani suaarutigissagakku. Taanna inuusuttunnguusoq toqqarneqartussatut inassutigineqarpoq. Timersuutiminut marluusunut tunniusimalluarluni aammalu pingaartitsilluni ingerlataqarmat. Timersuutimini ingerlatamini ajugaarusussaqarneq ilaminullu kaammattuineq sungiusarnissanullu aggertuarneq ataqqinninnerlu pigivai aammalu inuttut ilakkuminartuuvoq aammalu nuannaartuulluni ikasarummatuujullunilu tassa qiimmassaasuulluni. Piukkunnaatilik toqqarneqartussaq Aallarteqqaarami timersuutinut oqaatigineqartarpoq aallaamangaarami timersuutip tungaatigut siunissaqarnissaa ilaatigut apeqquserneqartarsimalluni. Piffissap ingerlanerani paasinarsisimavoq meeraatsialaasoq aammalu inuk inuttut ineriartornera assut pitsaasimasut. Isumaqarpunga taassuma takutikkaa meeqqat kikkulluunniit qanorluunniit ilioraluaraangat aamma ilorraap tungaanut ingerlasinnaanera taassuma meeqqap takutikkai. Taamaattumik meeqqat taakku tatigissavagut naak naalagilaartaraluartut kisianni alloriaqqittussaapput. Timersuutit marluk ingerlatarai tamaasalu pikkoriffigalugit aammalu ukiut tamaasa timersuutit taakku ingerlannerani nunatsinni unamminermi angusaqarfigisarlugit. Soorlu ukioq kingulleq assammik arsarnermik kuultinnaqataavoq. Aamma futsalimi tassa illup iluani arsarnermi kuultinnaqataavoq. Kiisalu silami arsarnermi sølvinneqataalluni. Taavalu unammiuaarnerni nuna tamakkerlugu årets holdini taaneqartartut pikkorinnerit tamaasa ilaaffigisarsimavai. Aammalu nuannaarutigaarput ukioq manna tassa ukioq manna Arctic Winter Gamesimut ilaajussanngorlugu uagut sinnerluta nunarput sinnerlugu peqataajussanngormat. Tassa takkasimaarutissaagut taamatut meeqqat piumassusillit aammalu ineriartorusuttut. Toqqarneqartoq aamma timersortarfiup avataani pissuserissaartuuvoq. Aammalu timersortartorpalaartumik inussiarnersumik ataqqinnittumik pissuseqarnera taanna baanip avataani taamatut pissuseqarnera toqqaaniarnermi pingaarutillit ilagisimavaat. Piukkunnaatilittut aammalu massakkut pikkorisseriarsimasunut oqaatigisariaqartoq taamatut toqqarneqassaaq piukkunnaatilittut tassaasoq S-68-imi assammik isikkamillu arsartartoq Bjarne Andersen. Aamma uangattaaq nuannaarutigaara aamma nammineq ukiorpassuarni sungiusaanikuulluni taamatut sungiusaasullatsialammik taasinissamut. Peqataagama. Siullermillu tamassi ukiortaami pilluaritsi. Ukioq 2017 sungiusaallammattut toqqarneqartoq ukiuni kingullerni sungiusaasuuvoq pikkorissoq tunniusimasorlu. Sungiusaallammattut toqqarneqartoq anaanaavoq piffissamik aaqqissuussilluartarnermigut takutippaa sapaatip akunneranut sisamariaq sungiusaaffigisinnaallugit naak ukiukitsunik marlunnik meeraqaraluarluni. Sungiusartagai tunniusimallutik angusarissaartarput 2017-imilu Danmarksmesterskabimi medaljanik arlalinnik nunatsinnut angerlaassipput. GM-imi pissartanngorniunnerni ukioq 2017-imi guldit 20-t, sølvit 19-it, bronzit 18-it illoqarfitsinnut angerlaappat. Sungiusaallammattut toqqarneqartup meeraallunili timersuutini ingerlatilerpaa sulilu mannamut ingerlallugu timersoqatigiiffimminullu tunniusimalluni sungiusaanerit ingerlattuarlugit. Sungiusaallammattut toqqarneqartoq siumut pilersaarusiamik sungiusaanerit piareersartarpai. Arlaleriarluni Arctic Winter Gamesimut peqataasarnikuuvoq Arctic Circle Race-imi, aamma Arctic Circle Race arlaleriarluni peqataasarpoq angusarinnerit akornanniittarluni. Sungiusakkaminut timersuutip nuannarisami iluaqutai ilisimallugit nammineq pigiinnarnagit sungiusakkaminut ingerlateqqittarpai. Timersuutip ukioq kaajallallugu ingerlanneqartarpoq ukiumi ujakkaarnerit aasamilu rulleski qasujaallisarnerillu pimoorullugit ingerlattarlugit. Sungiusaasuussagaanni akisussaaffik annertooq akisussaaffigineqarpoq angusarissaarnissarlu sungiusakkaminut pimoorullugu angorusutat angorusullugit tamaviaartarpoq. Ukioq 2017-imi sungiusaallammattut toqqarneqartoq 33-innarnik ukioqarpoq. Maanngaqqussaagaluarparpullu Arnatsiaq Rosing SSP arpattartut. Isumaqarluta Arnatsiaq takkutinngitsuulersoq tassa sungiusarnissani ima pingaartitsivaa sungiusaqqaaramigooq-una. Arnatsiaq ilaqutaalu pilluaritsi. Maligassiuisuuniaraanni imaluunniit timersornikkut takutitsiniaraanni peqqinnarnerusumilluunniit inuuneqarniaraanni pingaarnerpaanngilaq timersoqatigiiffinnut ilaasortaanissaq imaluunniit nunatsinni pissartanngorniunnernut peqataasarnissaq. Isumaqarpunga aamma unammersuarnernut peqataasanngikkaluarluni maligassiuisutut inissisimasoqarsinnaasoq. Pineqartoq ukioqqortusilaaraluarluni illoqarfitsinni ukiuni makkunani silami pinngortitamilu timersornermi illoqarfitsinni takussaanerpaat ilagivaat. Allaat oqaatigineqarsinnaalluni Sisimiuni silami timersornermi nallernissaqanngitsumik rekordileeqqalluni. Pineqartoq ukioq kaajallallugu silap qanoq innera apeqqutaatinnagu silami timersortuarpoq. Nalinginnaasumik ukioqqortusiartortilluta oqilaalliartorlutalu arriilliartortarnerput tamatta nalunngilarput. Unali pineqartoq ukiuni kingullerni timersortuartarnerata uppernarsarpaa eqiasuilluni timersortuartarnermigut Aasiarimi ukioqatimini sukkanerpaat pingasut akornanni inissisimalluni. Allaat ukioqatigiinni nukarliunerusuni sukkanerpaat pingasuni inissittuni sukkanerulluni. Naak sisorartartutoqaanngikkaluarluni takutippaa piumassuseqaraani aamma oqallatsikkiartortoqarsinnaasoq ukioqqortusiartoraluaraanniluunniit. Pineqartup timersornissani ima pinngitsoorsinnaajunnaarsimatigivaa ukiup ataatsip ingerlanerinnaani allaat kilometerit 2100 timersorluni ingerlasimavai. Tassa nunatsinniit Danmarkimut aqqutaata affaa. Assaa. Ukioq qanorluunniit iligaluaraangat, qanorluunniit aputeqartigigaluaraangat, Qanorluunniit aamma sila taartigigaluaraangat qaqqasiortarpoq. Immaqa eqqoriarneqarsinnaanngorunarpoq. Allaat ukiup ataatsip ingerlaneriinnaani illoqarfitsinni qaqqa ilaat 100 sinnerlugu qaqisimavaa. Tamannalu qularnanngitsumik Sisimiuni rekordiuvoq. Pineqartup ukiup qanoq ilinera apeqqutaatillugu timersornini allanngorartittuarpaa. Ukiukkut sisoraaserluni arpanneq, assakaasulerluni qummukajaakkut uteqattaarneq, aasamilu ukiumilu qaqqasiorneq cykelernerlu ingerlappai. Taamaalluni aamma Sisimiuni aqqusernini nalunaaquttap akunneri arfinillit atatiinnarlugit 100 kilometerit cykelersimavai. Pineqartup takutippaa ilungersunartumik timersuummik ingerlatsissagaanni arnaaneq angutaanerluunniit imaluunniit qassinik ukioqarneq apeqqutaanngitsut. Taamaattumik illoqarfitsinni peqqinnarnerusumik inuummerinnerusumillu inuuneqalernissatsinnik maligassiuilluartoq illoqarfiup maligassiuisuatut nersornaaserneqartoq takorusukkaluarparput. Ane Olsen Lyberth. Palasip qaqqaata dronningia Ane Olsen Lyberth. Tassa nalinginnaasumik ilisarnanngitsuutinniarsarisussaagaluarparput nersornaaserneqartut ilisaritikkaatsit, kisianni allaanerusumik ilisaritissinnaannginnakku inuttaata immaqa ilaqutaasalu nalunngereerunarpaat ilisaritinnerani kina pineqartoq. Ane, pilluakutsoorit. Ukioq 2017-imi timersullammattut toqqarneqartoq imak ilisaritinneqarpoq. Timersullammanngortup inuusuttuaraallunili timersuutini aallutilernikuuaa. Ukiunilu arlalinni nunanut allanut unammiartortarnikuulluni. Ukioq 2017-imi unammissutsit arfinillit peqataaffigivai. Angusaralugillu kuultit arfinillit. Timersullammanngortoq ukioq 2017-imi nunanut allanut unammisartutut toqqagaavoq. Unammersuarnermilu stormesterinngorluni. Pineqartoq timersuutiminut pikkoriinnarnani timersuutimi tunngaviusumik malittassarisassai ulluinnarni malippai. Inoqatiminullu takutitsilluartarluni ataqqinnittuulluni. Timersuutimi saniatigut sungiusaasuuvoq pimoorussilluni piffissarlu annertooq sungiusarnermut timersuutiminullu atortarlugu. Timersullammanngortup timersortartorpalaartumik unammiuaarnerni pissuserissaartarpoq, kusanartumik torersumik unammisarluni, unamminissarlu taamak aamma pingaartittarlugu. Ukioq 2017-imi timersullammak tassaavoq Lars Lennart Abelsen. Taappat. Tassa kommuniani 599 issarsipput, uppernarsaatit taavalu tupilaat. Taamaalillutik timersortarmat piukkunnaatigit maligassiuisoq sungiusaagammat pattaappaat. Soorlu.